Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӑҫал бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвне тӑватӑ хутчен ӳстерме палӑртнӑ. Каллех пулӑҫсем пӑр айне пулнӑ, икӗ ҫын шывран тухайман. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ чупӑва республикӑра 50 000 ҫын хутшӑннӑ. Пӗлтӗрхинчен 10 000 ытларах ку. Республикӑри бюджет ӗҫченӗсен ӗҫ укҫине ӳстерме кӑҫал миллиард та 900 миллион тенкӗ укҫа уйӑрӗҫ. Ҫакӑн пирки финанс министрӗ Михаил Ноздряков республика Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен ирттерекен ларура каларӗ. 2012 ҫулта бюджет ӗҫченӗсен шалӑвне темиҫе хут хӑпартнӑччӗ. Юлашки ӳсӗм декабрь уйӑхӗнче пулнӑ. Ун чухне шкул умӗн пӗлӳ паракан учрежденисенче ӗҫлекенсем ӗҫ укҫине 24% ытларах илме пуҫланӑ. Пӗлтӗр те ҫакӑн валли 2 миллиард тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Финанс министерстви кӑҫалхи республика Пуҫлӑхӗн йышӑнӑвне пурнӑҫлама проект хатӗрлесе ҫитернӗ. Унпа килӗшӳллӗн бюджет ӗҫченӗсен шалӑвне кварталта пӗрре ӳстермелле. Вӑл январьти ӳсӗме шута илмесен апрельте, июльте тата октябрьте хӑпарӗ. Ҫапла майпа бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвӗ республикӑри вӑтам ӗҫ укҫипе танлашмалла. Аслӑ пӗлӳ паракан учрежденисенче вӑй хуракансен вара вӑтам ӗҫ укҫипе танлаштарсан 110 процента ҫитӗ, тухтӑрсен 130 процентпа танлашӗ. Анчах та культура енӗпе ӗҫлекенсен хальлӗхе ку шая ҫитеймест-ха. Мӗнпур ӳсӗме шута илсен те вӗсен шалӑвӗ вӑтам ӗҫ укҫин 57 проценчӗпе танлашӗ. Республикӑра шкул ҫулне ҫитмен ачасен вӗрентӳ учрежденийӗсене тӗрӗслеме тытӑннӑ. Роспотребнадзор инспекторӗсемпе ветеринари службин ӗҫченӗсем шӑпӑрлансем мӗнпе апатланнине тӗпчеҫҫӗ. Рейда Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков йӗркелерӗ. Пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла, какайпа сӗт ача сачӗсене санитари тӗрӗслевӗ хыҫҫӑн ҫеҫ ҫитмелле. Ачасене мӗн ҫитереҫҫӗ тата паянхи меню мӗнлерех пулмалла? Кун пирки тепӗр сюжетра. Улма-ҫырла паян кӳрсе килни, аш-какай чи пахи, сӗт ытлашши хӑймаллӑ пулмалла мар. Куншӑн хулара апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерекен тӑхӑр организаци яваплӑ. Апат-ҫимӗҫӗн темиҫе тӗрӗслев урлӑ тухмалла тата туянаканӑн та тимлӗ пулмалла. Унӑн ачасем патне санитари тухтӑрӗсем ирӗк парсан ҫеҫ ҫитмелле. Енчен те сиенлӗ ҫимӗҫ тупсан вӑл е ку организацие хура списока кӗртеҫҫӗ. Паянхи куна ку списока лекнисем ҫук. Какайпа тивӗҫтерекен нихӑш усламҫӑ пирки те ҫӑхав ҫыракан пулман. Ачасене пӑсӑлнӑ апатран сыхлас тӗлӗшпе хула администрацийӗ час-часах тӗплӗ тӗрӗслевсем йӗркелет. Паха ҫимӗҫпе тивӗҫтерекен усламҫӑсен хушшинче ҫулсерен конкурс иртет. Ӑмӑртура кам ҫӗнтересси тӳрех паллӑ мар. Предпринимательсен продукцийӗ темиҫе тӗрӗслев урлӑ тухмалла. Анчах та ку сахал. Какайпа тивӗҫтерекенсене ҫулталӑк тӑршшӗпех тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Усламҫӑсем продукцине базӑра нумай тытма тӑрӑшмаҫҫӗ. Какая садике предприятие килнӗ кунах ӑсатаҫҫӗ. Сӗт-турӑха, йогурта сивӗтмӗшре талӑкран ытла тытма юрамасть. Ӗне выльӑх чӑх какайне ҫав кунах хатӗрлемелле. Паянхи куна садикре ачана кунне тӑватӑ хут ҫитернӗшӗн 70 тенкӗ ытла укҫа кирлӗ. Усламҫӑсем мӗнле ӗҫленине, мӗнле продукципе тивӗҫтернине тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн ҫеҫ палӑртма пулать. Ҫавӑнпа та ҫакнашкал рейдсене хула администрацийӗ час-часах йӗркелеме шутлать. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов. Ӗнер ирпе ирех Шупашкарта пурӑнакан ултӑ ҫын УАЗ автомашинӑпа Муркаш районӗнчи Ильинка тӗлне Атӑл ҫине пулӑ тытмашкӑн тухса кайнӑ. Анчах ҫитес ҫӗре ҫитеймен. Малтанлӑха ҫакӑ паллӑ. Сакӑр сехет ҫурӑ тӗлнелле автомашинӑпа пӑр ҫийӗн пынӑ чухне ҫыран хӗрринчен 30 метрта пӑр ҫурӑлма пуҫланӑ. Тӑватӑ пулӑҫ салонран тухса ӗлкӗрнӗ. Тепӗр иккӗшне вара вӑр-варлӑх ҫитеймен. Вӗсем машинӑпа пӗрле пӑр айне кайнӑ. Республикӑри чрезвычайлӑ лару-тӑру комитечӗн ертӳҫи Вениамин Петров каласа панӑ тӑрӑх, каярахпа ҫӑлавҫӑсем шыва путнӑ икӗ ҫын виллине кӑларнӑ. Пӗри салонра пулнӑ. Теприне вара шыв юххипе инкек пулнӑ вырӑнтан 15 метр аяккарах илсе кайнӑ. Хальхи вӑхӑтра пулӑҫсемпе пулнӑ инкек тӗлӗшпе Следстви комитечӗн Етӗрнери уйрӑмӗ тӗрӗслев пуҫланӑ. Февралӗн 17-мӗшӗнче чӑваш поэчӗ, куҫаруҫи Никифор Ваҫанкка ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитет. Хӑйӗн ӗмӗрне вӑл журналистикӑпа литература ӗҫне халалланӑ. Пушкинӑн калав-повеҫӗсене чӑвашла куҫарнӑ. Ваҫанккан Кай-кай Ивана йӗркисем паян та манӑҫмаҫҫӗ. Ҫак эрнери ытти пулӑм пирки кун-ҫул ытти ярӑмра. Февралӗн 15-мӗшӗ ҫӗршыв чысне чикӗ леш енче хӳтӗлекенсен кунӗ. Шӑп та лӑп ҫав кун 1989 ҫулта Афган вӑрҫи вӗҫленнӗ. Вунӑ ҫул пынӑ ҫапӑҫура ҫӗршыв 15 000 салтака ҫухатнӑ. Вӑрҫӑ 24 ҫул каялла вӗҫленнӗ пулин те хӑйӗн ҫинчен вӑл паянхи кун та аса илтерет. Февралӗн 14-мӗшӗ юратакансен кунӗ. Ӑна 500 ҫул ытла уявлаҫҫӗ пулин те Раҫҫее ҫак йӑла 20 ҫул каялла ҫеҫ ҫитнӗ. Валентин кунне ытларах ҫамрӑксем кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫав кун пӗр-пӗрне чечек, канфет, тетте, чӗре евӗр юрату ҫырӑвӗсем парнелеҫҫӗ. 60 ҫул каялла февралӗн 14-мӗшӗнче чӑваш ҫыравҫи, журналисчӗ Николай Ишентей ҫуралнӑ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Тури Шурҫырмара ӳснӗскер Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академине тата Чӑваш патшалӑх университетне пӗтернӗ. Вӑл ытларах философилле сӑвӑсем тата прозӑлла произведенисем ҫырать. Николай Ишентей ҫуралман ача сасси поэмӑн Чӗвӗлпи, Ҫӗрпин чечек ҫӗршывӗнче, Ҫавра кӳлӗ хӗрринче кӑларӑмсен авторӗ. Паянхи тепӗр паллӑ пулӑм – историк, профессор, академик, наука ӗҫченӗ, Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн икӗ хут лауреачӗ Василий Николаев ҫуралнӑ кунӗ. Вӑл ҫут тӗнчене килнӗ Пушкӑртстанри Авӑркас районӗнчи Чӑваш Хурамал ялӗнче халӗ аса илӳ каҫӗ пырать. Унта Чӑваш Республикин делегацийӗ те хутшӑнать. Пушкӑртстанра паян 4 миллион ытла ҫын пурӑнать, 118 пинӗ чӑваш. Вӗсем тӑван чӗлхене манмаҫҫӗ. Ачасене шкулта та, килте те чӑвашла вӗрентеҫҫӗ. Чӑваш культура обществипе Чӑваш Канашӗ халӑх йӑли-йӗркине упрассишӗн, ытти наци ҫыннипе туслӑ ҫыхӑну ҫирӗплетессишӗн тӑрӑшать. Пушкӑрт Республикинче ҫулсерен Чӑваш Ен культура кунӗсем иртеҫҫӗ. Чӑваш тата пушкӑрт халӑхӗсем историпе культура, ӑс-хакӑл тӗлӗшӗнчен тачӑ ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ. Нумай ӗмӗр каялла хывнӑ туслӑх кӗперӗ ҫирӗпленсех пырать. Икӗ региона пӗрлештерсе тӑраканни, паллах, тӑван халӑхшӑн тӑрӑшнӑ литературӑпа культура аталанӑвӗнче е тата ытти тытӑмра самай тарӑн йӗр хӑварнӑ ҫынсем. Вӗсен йышӗнче Василий Николаев паллӑ ученӑй. Вӑл Авӑркас районӗнчи Чӑваш Хурамал ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Василий Васильевич тивӗҫлӗ ҫав ҫакӑн пек чыс тунӑшӑн. Чӑнах та, Василий Васильевич хӑйӗн кӗске кӑна ӗмӗрӗнче вӑл пурӑннӑ 67 ҫул кӑна нумай та мар пурӑнмарӗ. Ҫав вӑхӑтра мӗн чухлӗ ӗҫ туса курнӑ, хӑварнӑ. Вӑл ӗҫсем хӑш-пӗри унӑн пӗр кӗнекине те ӗмӗр хӑйӗн ӗмӗрӗнче ҫырса пӗтереймеҫҫӗ. Василий Васильевич ҫавӑн чухлӗ 11 кӗнеке, ҫав пурте чаплӑ чаплӑ кӗнекесем, эсир нумайӑшӗ пӗлетӗр. Чӑнах та, вӑл икӗ хут кӑна мар Ытти хут та илсе пулатчӗ ӑна государственной премине, Чӑваш патшалӑх премине. Вӑл, чӑнах та, Василий Васильевич пирӗн ентеш, эпир унпа мухтанатпӑр. Василий Николаев чи паллӑ чӑваш ученӑйӗсенчен пӗри. Эренбургра «Газпромӑн» генераль директорӗнче ӗҫленӗ. Чӑваш ачисене аслӑ пӗлӳ илме таврапӗлӳҫӗсемпе писательсене кӗнеке кӑларма пулӑшнӑ. Ҫав вӑхӑтрах тӑван халӑх историйӗпе те интересленнӗ, чылай кӗнеке кӑларнӑ. Вӗсенче чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗн ыйтӑвӗсене хускатнӑ, Атӑлҫи Пӑлхар историне, пӑлхар-чӑваш чӗлхин, этнокультура ҫыхӑнӑвӗсене тӗпченӗ. Вӑл тӑрӑшнипех ялта чиркӳ хута кайнӑ. Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвӗ Чӑваш Хурамал ялӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн Василий Николаев вилтӑприне пуҫ тайнӑ. Ку масар ҫинче вӗсем пӗрремӗш хут. Вӑл ӗнтӗ нумай пулмасть кӑна пиртен уйрӑлса карӗ. Анчах та 5 ҫул. Эп ӑна курса ӗлкӗрнӗ Чӑваш наци конгресӗнче ӗҫленӗ чухне. Калаҫса та ӗлкӗрнӗ. Капла туслашла ӗлкӗреймен ӗнтӗ паллах, мӗншӗн тесен вӑл ҫакӑн пек масштаб пулнӑ тейӗпӗр. Раҫҫей шайӗнче ун пек ҫынсем сахал, вӗсем пӳрнипе те шутласа кӑларма пулать ҫавӑн пек. Эп чӑвашсем хушшинче калама пӗтӗм халӑхсем хушшинче. Тӗлӗнмелле пысӑк ӗҫ тунӑ. Анчах та вӑл хӑйӗн ӗҫӗнче ҫак ӗнтӗ производствӑра кӑна мар тейӗпӗр тӑрӑшнӑ. Вӑл хӑйӗн укҫи-тенкине нумайӑшӗсем таҫта сапаласа ҫӳреҫҫӗ. А вӑл вот хӑйӗн укҫипе мӗн чухлӗ чӑваш кӗнеки кӑларчӗ, мӗн чухлӗ ӗҫ турӗ чӑваш халӑхне малалла ҫӳллӗ шая ҫӗклес тесе. Чӑвашлӑх аталанӑвӗшӗн чунне парса ӗҫленӗ йӑхташӑмӑра чӑвашсем яланах чи ӑшӑ туйӑмпа, чӗререн тав туса асӑнӗҫ. Унӑн ӗҫӗсем ӗмӗр-ӗмӗрех халӑх асӗнче пурӑнӗҫ. Олеся Русакова, Ильтимер Ефремов, Республика. Чӑвашсен профессиллӗ ӳнер искусстви йӗркеленсе кайнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалласа ыран Шупашкарта «Туслӑх асамат кӗперӗ» ятпа куҫса ҫӳрекен курав уҫӑлать. Наци библиотекинче Раҫҫей, Украина тата Чӑваш Ен художникӗсен паян ӳкернӗ ӗҫӗсем вырӑн тупӗҫ. Алексей Кокель чӑвашсемпе украинсен тата вырӑссен ӳнер искусствин аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ. Раҫҫей культурин кӗмӗл ӗмӗрӗнче палӑрнӑ ентешӗмӗр вырӑс авангардне пуҫарса яракансенчен пӗри. Тӗнче шайне ҫӗкленӗ чӑваш художникӗ академи мелӗпе ӳкерекенсен Харьков шкулне никӗсленӗ тата Украинӑра ӳнер аслӑ шкулне йӗркелесе янӑ. Вернисажра Кокель ячӗллӗ пӗтӗм тӗнчери пленэр вӑхӑтӗнче ӑсталанӑ ӗҫсем те пысӑк вырӑн йышӑнӗҫ. Ҫавна май кунта ҫав ӗҫсен каталогӗн презентацийӗ иртмелле. Аса илтеретӗп, Туслӑх асамат кӗперӗ курав февралӗн 12-мӗшӗнче 16 сехетре Наци библиотекин Кӗмӗл ӗмӗр галерейинче уҫӑлать. Чӑваш Енре саккӑрмӗш хут Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ чупу иртрӗ. Хаваслӑ уяв кашни районтах пулчӗ. Хула ҫыннисем те, ялта пурӑнакансем те старта тухрӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем иртнӗ ҫулхи кӑтартусене шута илсе 40 пин ҫын пулать тенӗччӗ. Анчах кӑҫал йӗлтӗрҫӗсем тата ытларах. Вырсарни кун 50 пин ытла ҫын йӗлтӗр сырчӗ. Шӑп 12-ре кашни хулара, районта йӗлтӗр йӗрӗ чупу пуҫланчӗ. Старт хӑйӑвӗ умӗнче йӗп ӳкме вырӑн ҫук. Ҫанталӑк та шӑп та лӑп йӗлтӗрпе ярӑнмалли. Ҫил касмасть, хӗвел те куҫа йӑмӑхтармасть. Шупашкар 500 ҫул тултарнӑ парка 12 пин ҫын килнӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн кӑмӑлӗ уҫӑ. Ҫулран ҫул йӗлтӗрпе ярӑнакансен шучӗ ӳсни чӑнахах та савӑнтарать. Кӑҫалхи ӑмӑртури кӗтменлӗх трасса ҫине йытӑсем тухни. Хаскӑр атлӑскерсем темиҫе пин ҫын умӗнче ҫухалса каймарӗҫ, хӑйсене питӗ хӑюллӑн тытрӗҫ. Пирӗн камера умӗнче те хӑйсен илемне кӑтартрӗҫ. Старт паракан пистолет сассине илтсессӗнех вӗсем чи пӗрремӗш чупса кайрӗҫ. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ чупӑва ватти те, вӗтти те хутшӑнать. Кунта паллӑ спортсменсене те, политиксене те, пӗрремӗш хут йӗлтӗр сыракансене те курма пулать. Йӗрке тӑрӑх чи малтан пӗчӗккисем ӑмӑртаҫҫӗ. Вӗсен ҫур километр парӑнтармалла. Пӗрисемшӗн ку нимӗн те мар, теприсене вара аслисен хавхалантарма тивет. Давай, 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 давай. Пӗчӗккисем хыҫҫӑн старта VIP-шайри хӑнасем тухрӗҫ. Министрсем, депутатсем, республикӑри паллӑ ҫынсем 2400 метра ярӑнса тухмалла. Ҫак чупӑва Олимп ҫулне халалланӑ. Паллах, паянхи кун пуриншӗн те питӗ пысӑк уяв, мӗншӗн тесен сывлӑха сыхлама юратакансем, сывлӑхшӑн тӑрӑшакансем, спортпа спорта кӑмӑллакансемшӗн паянхи кун паллӑ. Мӗншӗн тесен тепӗр ҫулталӑкран Сочинче питӗ пысӑк паллӑ уяв уҫӑлать. Эпир шанатпӑр, ҫак паянхи пирӗн ертре пулас чемпионсем, пулас олимпиада чемпионӗсем пур. Ҫавӑнпа та пуринне те сывлӑх сунатпӑр, ӑнӑҫу, ҫитӗнӳ. Лыжи ҫине пӗр-икӗ виҫӗ ҫул калла кӑна тума пуҫларӑм. Эпӗ савӑнап, мӗншӗн тесен ҫак лыжӑпа чупмашкӑн ҫынсене ҫакӑн пек ҫывӑхлатать. Эп калашӑн пирӗн Чӑваш Республикинче питӗ нумай спорта юратман ҫынсем, эрех ӗҫекенсем, табак туртакансем, наркоманипе алхасакан ҫынсем. Ҫавсене вот ҫакӑн пек спортпа ҫывхантарсассӑн вӗсем те ҫакӑн пек урӑхла пурӑнма пуҫлаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кам спорта юратать, вӑл урӑхла ҫын. Вӑл ҫӗршыва нумайтарах юратать. Вӑл ҫынсене, ачисене ҫемьера ун ялан ӗҫӗсем ӑнса пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паянхи уяв ячӗпе ҫак телекуравҫӑсене пурне те ырлӑх-сывлӑх, телей сунасшӑн и спорта юратмашкӑн сӗнес. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансенчен ытларахӑшӗ сывлӑха ҫирӗплетес тӗллевпе йӗлтӗр сырчӗ. Теприсемшӗн вара йӗлтӗр йӗрӗ те пӗлтерӗшлӗ ӑмӑрту. Профессионалсем хушшинче финиша пӗрремӗш хулари спорт шкулӗнче вӗренекен Алексей Николаев ҫитрӗ. Ахаль чупакансем хушшинче те рекордсменсем пур. Акӑ 81 ҫулти Вера Орловӑсӑр пӗр йӗлтӗр йӗрӗ те иртмест. Кӑмӑлӗ яр уҫӑ пулнӑран юрӑ ҫаврӑмне тӑсса ямасӑр чӑтаймасть вӑл. Вӗсем ҫамрӑксем кунта тухсан ман савӑнӑҫ. Эп ярса пӗр юрласа пӗр. Ах, мӗн таран яш пире ҫын ҫунат пекех. Тутисем йӑл-йӑл кулаҫҫӗ, куҫӗсем ҫунаҫ вут пек. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрне ют ҫӗршывран килнӗ хӑнасем те кӑмӑллаҫҫӗ. Шупашкарта вӗренекен студентсене сивӗпе хӑратайман ӗнтӗ. Халиччен йӗлтӗр ҫине тӑрса курман пулин те ҫӗнӗлӗхе хапӑл вӗсем. Ҫирӗпленнӗ йӗркепе чи ҫамрӑккисене, чи опытлисене тата финиша пӗрремӗш ҫитнисене медальсемпе тата кубоксемпе хавхалантараҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене пилӗк номинаципе палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.